Hola, ¿qué tal? Si te gusta la carpintería, el diseño de muebles o trabajas con CNC, este video es para ti. Hoy quiero compartirte algo que te va a ahorrar mucho tiempo, errores y material. Planos de muebles diseñados para facilitar el ensamble, pensados tanto para carpintería tradicional como para cortes CNC. Los planos incluyen muebles como sillas, mesas, bancas, lámparas y muebles decorativos, todos con un enfoque paramétrico, lo que significa que puedes ajustar medidas, escalas y espesores según tu proyecto o el material que utilices. Cada diseño está hecho para que el armado sea simple y lógico, sin procesos complicados. No necesitas ser ingeniero ni experto en CAD. Los planos vienen claros, ordenados y listos para trabajar. ¿Qué incluyen los planos? Medidas reales en milímetros. Escala correcta. Vistas frontal, lateral y superior. Piezas numeradas para fácil identificación. Diseños pensados para ensamble limpio y resistente. ¿En qué formatos vienen? Los puedes descargar en varios formatos, según lo que uses. DXF para CNC. PDF para impresión. Imágenes de referencia. Archivos listos para modificar en software CAD. Esto es ideal si marca de verificación gruesa haces muebles a pedido. Marca de verificación gruesa trabajas MDF o AAA. Marca de verificación gruesa quieres vender muebles paramétricos. Marca de verificación gruesa o estás aprendiendo carpintería moderna. Todos los planos son diseños originales, creados con fines prácticos y educativos, y puedes usarlos para tus propios proyectos sin problema. Si te interesa descargar estos planos y empezar a construir sin complicaciones, revisa el enlace en la descripción donde te dejo todo el material. No olvides suscribirte, dejar tu like y comentar qué mueble te gustaría ver en el próximo video. Una silla, una mesa o algo más avanzado. Nos vemos en el siguiente proyecto. Manos a la madera.